إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. Alhamdulillah, alhamdulillahi hamdal hamidin wa syukra syakirin wa quwwatal mu'minin. Wassalatu wassalam ala imamil mursalin sayyidil mujahidin sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alladzi arsalahu Allahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'ala ad-dini kullih walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa 'azzim wa karim 'ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alladzi arsalahu Allahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'ala ad-dini kullih walau karihal musyrikun. Amma ba'du.
قال الله تعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال الله أيضا: إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. وقال نبينا محمد صلى الله عليه وسلم: لا يشرب الشارب حين يشربها وهو مؤمن ولا يسرق السارق حين يسرقها وهو مؤمن ولا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن. صدق الله وصدق Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin sidang Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Di hari yang mulia ini, Yaumul Jum'ah, Sayyidul Ayyam, di tempat yang mulia, di Baitullah, di waktu yang sangat mulia, kita bertawajuh, beriktikaf, berinabah kepada Allah Subhanahu wa taala, bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita tingkatkan keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena dengan modal takwa dan iman inilah yang memberikan keridhaan Allah kepada manusia dan kepada alam semesta ini. Dan kita akan kembali kepada Allah dalam keadaan husnul khatimah, diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Hadirin sidang Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Di zaman yang mana komunikasi dan informasi berjalan dengan bebasnya, tanpa halangan dan juga tanpa penyelarasan, yang sangat tidak diingini bagi kita adalah komunikasi dan informasi itu mencaci dan memaki agama Allah Subhanahu wa taala. Munculnya penista-penista agama, penista-penista Allah, penista-penista Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan penista-penista syariat Allah Subhanahu wa taala. Kemunculan ini dikatakan oleh ulama tidak lain dikarenakan lemahnya keimanan. Dha'ful iman wa dha'ful yakin, lemahnya keyakinan. Tambah dekatnya manusia kepada kiamat, maka tambah lemahnya keimanan dan keyakinan manusia. Maka bermuncullah orang-orang yang tidak cinta dengan agamanya, orang-orang yang tidak cinta dengan Tuhannya, orang-orang yang salah mentafsirkan agamanya tidak sesuai dengan kemauan dan keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Dikatakan dalam kitab Risalatul Mu'awanah Al-Habib Abdullah Al-Haddad, alaika bitaqwiyatil yakin fi sirri wal ilan. Hendaklah kau selalu menguatkan keyakinan kau kepada Allah dalam setiap waktu, dalam waktu kau sendirian dan dalam waktu kau diperlihatkan oleh orang lain. Kekuatan iman inilah yang menjadikan orang mempunyai akidah yang kuat. Kekuatan yakin menjadikan orang kuat ibadah. Dengan kuatnya keyakinan, maka menjadikan orang akhlak menjadi mulia. Sebaliknya, orang yang lemah akidah dan keyakinannya akan lemah agamanya, akan lemah ibadahnya, dan akan buruk dan jeleklah akhlak dan perilakunya. Oleh karena itu dikatakan yakin adalah sebagai dinamo kekuatan seorang mukmin yang mana ia menjadi baik ataupun tidak. Bahkan orang yang tidak mempunyai keyakinan dan keimanan, dia akan lebih mudah untuk melakukan kriminalitas. Di dalam hadis Nabi yang saya telah bacakan, tidak akan berzina seorang penzina kalaulah di dalam hatinya ada titisan keyakinan. Tidak akan mencuri seorang mukmin apabila ia mempunyai kekuatan iman. Tidak akan
membunuh ataupun mabuk-mabukan orang yang di dalam hatinya mempunyai kekuatan iman. Namun sebaliknya, orang yang tidak mempunyai keyakinan dan kekuatan iman, maka akan mudah hidupnya terombang-ambing. Ia mudah untuk mencuri sana sini, ia mudah untuk berzina sana sini, ia mudah untuk mengganggu umat Islam di sana sini. Oleh karena itu, kuatkanlah keimanan kita dalam segala hal. Apatah lagi ketika kita menghadapi masalah dan musibah, yang perlu kita kuatkan adalah iman dan yakin kita. Bertawajuh, bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita lihat bagaimana nabi-nabi dahulu, bagaimana kekuatan keyakinan mereka. Nabi Ibrahim alaihissalam ketika dibuang ke dalam api, apa yang dikatakan? Hasbunallah wa ni'mal wakil. Yakinnya kuat kepada Allah, maka Allah pun membantunya. Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Wahai api yang panas, jadilah dingin dan selamat untuk Ibrahim. Karena ia mempunyai kekuatan keyakinan yang sangat kuat, maka Allah Subhanahu wa taala membantu dengan sekuat-kuatnya. Begitu juga Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam peperangan Badar, yang mana umat Islam pada saat itu hanya sedikit dibandingkan musuh-musuh Islam. Lalu apa yang dikatakan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hasbunallah wa ni'mal wakil. Cukup pegangan aku Allah dan sebaik-baik penolong kepada aku. Apa yang Allah tolong kepada Nabi kita Muhammad dalam peperangan Badar? Fa arsalallahu junudan lati lam tarauha. Allah turunkan bala tentara yang tidak dapat dilihat oleh mata telanjang. Begitu dekatnya Nabi kita kepada Allah, begitu dekatlah Allah kepada kita. Begitu juga kepada Nabi Nuh alaihi salam, bagaimana kekuatan yakinnya kepada Allah ketika umatnya tidak mau mendengar dakwanya. Lalu Nabi Nuh, Allah perintahkan untuk membuat kapal di atas gunung. Isna'il fulka bi a'yunina. Bikin kapal di atas gunung. Kalau kita mengikut akal, bikin kapal di pantai, bukan di atas gunung. Jadi agama ini tidak semuanya memakai akal. Yang penting adalah patuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Jangan menjadi orang yang liberal, yang hanya menandingkan akal dan otaknya saja, tidak memakai iman. Bagaimana Nabi Nuh, dia patuh kepada Allah, dibikin itu kapal di atas gunung. Lalu bantuan Allah pun datang kepadanya. Bagaimana dengan yang berlaku kepada kakeknya Nabi alaihi salam? Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam mempunyai kakek yang bernama Abdul Muthalib. Ketika tentara bergajah datang ingin menghancurkan Ka'bah, sebelum masuk ke kota Mekah, itu tentara bergajah melihat banyak kambing-kambing dan ditangkapnya untuk dimakannya. Datanglah kakek Nabi Abdul Muthalib. Abdul Muthalib mengatakan, ini kambing aku, jangan kau ambil. Lalu tentara bergajah mengatakan, kamu takut kambing kamu aku ambil? Kau tidak takut Ka'bah kamu akan aku hancurkan? Kau hanya pikirkan kambing-kambingmu, kau tidak pikirkan Ka'bahmu, Baitullah, rumahnya Allah. Apa yang dikatakan oleh Abdul Muthalib yang waktu itu belum ada Islam, tapi dia mempunyai yaitu bibit-bibit keimanan yang kuat. Dia mengatakan, kambing ini kepunyaan aku dan Ka'bah ada Tuhan yang menjaganya. Ka'bah adalah rumahnya Allah Subhanahu wa taala. Pasti Allah akan menjaga rumahnya. Itu keyakinan. Sebelum Islam datang sudah mempunyai keyakinan yang kuat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi tidak ada kepada seorang mukmin dan muslim menjadi lemah. Ajaban li amril mu'min. Aku kagum, kata Nabi, dengan orang mukmin. Apabila mendapat kesulitan dia sabar, mendapat kenikmatan dia bersyukur. Sudah. Ketika kita mendapat kesulitan, musibah, bencana dan macam-macam,
kita serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala dengan banyak berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Semoga Allah akan membantu kita semua. Hadirin sidang Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, Al-Habib Abdullah Al-Haddad mengatakan ada 3 cara untuk menguatkan keyakinan. Pertama adalah seringlah membaca Al-Quran. Quran ini akan hilang, Quran ini akan habis, tidak ada pembacanya kalau sudah dekat kiamat. Tapi kalau kita masih mau membaca Al-Quran, dia adalah obat. Inna nazzalna al-Qur'ana shifaa'un wa rahmah. Aku turunkan Al-Quran untuk obat dan juga untuk rahmat. Kita butuh obat, kita butuh rahmat Allah saat ini. Dengan apa? Banyakkan baca Al-Quran. Yang tua, yang muda, yang kecil, masjid-masjid, majlis taklim, musola, baca Al-Quran. Jangan tinggalkan Al-Quran. Jangan sampai Al-Quran ini mengadu kepada Allah, inna qaumi ittakhadzul Qur'ana mahjura, bahwa kaumku ini telah meninggalkan Al-Quran. Jangan sampai. Ketika dapat masalah dan musibah, ambil Al-Quran. Dapat penyakit, ambil Al-Quran. Karena semua ujian ini obatnya adalah dari Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, tadabbur alam. Ketika kita melihat alam, kita melihat Allah. Jangan kita melihat bencana musibah, kita lihat adalah ramalan-ramalan. Ramalan ini hanya membaca kejadian-kejadian, tapi yang membuat kejadian ini adalah Allah. Ketika kita melihat hujan, sedikit yang mengatakan Subhanallah, Maha Suci Allah. Kalau kita mempunyai iman, kita melihat kejadian alam dengan menguatkan iman kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Bahkan Nabi tidak ada angin ataupun hujan ataupun bulan ataupun matahari, semuanya diucapkan subhanallah oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita melihat bencana, kita lihat Allah sedang menasehati kita. Kita ini kurang dekat dengan Allah. Kalau mendapati masalah, kita kembalinya kepada Allah. Fa in tanaza'tum fi syai'in farudduhu ila Allah wa Rasul. Kalau kau bermasalah, maka kembalikan kepada Allah dan Rasul. Dan yang ketiga, Al-Habib Abdullah Al-Haddad dalam kitabnya mengatakan, hendaklah kita menjaga dan istiqomah dalam ibadah. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yakin. Sembahlah Tuhanmu sampai yakin, sampai mati. Sembah terus. Mau dapat apa juga gak apa-apa. Yang penting kita tetap istiqomah menyembah Allah Subhanahu wa taala. Yang hujung-hujungnya pasti Allah akan membantu kita. Insya Allah dengan itu kita akan selamat daripada bala, bencana, musibah dan penyakit. Dan Allah Subhanahu wa taala akan melindungi kita, menjaga kita, memakmurkan kita, mendamaikan kita, mengamankan kita, memudahkan urusan kita dunia akhirat. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim. Wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim. Wa taqabbalallahu minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat fa ya fauzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. Alhamdulillah haqqa hamdih wassalatu wassalam ala asyrafil khalqih sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alladzi arsalahu Allah bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'ala ad-dini kullih walau karihal musyrikun. Qala Allah ta'ala fi kitabihil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah
وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال الله أيضا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وعظم وكرم على سيدنا وحبيبنا وشفيئنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم ورضي الله تبارك وتعالى عن خليفة الأربعة سيدنا أبو بكر الصديق وسيدنا عمر بن الخطاب وسيدنا عثمان بن عفان وسيدنا علي بن أبي طالب وجميع الصحابة والتابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين ونحن معهم برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات اللهم ارحم أمة سيدنا محمد اللهم اغفر أمة سيدنا محمد اللهم استر أمة سيدنا محمد اللهم اجبر أمة سيدنا محمد اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم فرجا آجلا اللهم انقلنا والمسلمين من الشقاوة إلى السعادة ومن الغفلة إلى التوبة ومن الفقر إلى الغنى ومن الضعف إلى القوة ومن الشر إلى الخير ومن الخوف إلى الأمن ومن البعد إلى القرب ومن المرض والسقم والبلاء والوباء والقرانة والفتن ما ظهر منها وما بطن إلى الصحة والعافية والسلامة ومن النار إلى الجنة اللهم يا محول الأحوال حول حالنا إلى أحسن الحال اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وطاعتك عباد الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون أقيموا الصلاة الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله